COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo kapena kuti 666. Muchigawo choyamba chimene chadutsa taonako zinthu zambiri zochitika za pa dziko lapansi. Taonako kuti malemba akuti nji amene alotitsogoza ife moyo uno nthawi ino ya kumapeto. Taonako zitsimikizo zina zotitsimikizira ife anthu okhala pa dziko lapansi kuti zochitika zokhuza COVID-19, 5G, Satana wakwiya ndi mtundu wina wa anthu. Molumikizana ndi chivumbulutso chapter 12 verse 17 pamene akuti ndipo chinjoka chinakwiya ni chimuko kachita nkhondo ndi otsala mbewu ya mkazi amene asunga malamulo a Mulungu ndi kukhala umboni wa Yesu. Nde muchigawo chimene chadutsachi nkuona malemba tidaonanso 1 chapter 21 verse 1 pamene akutitsimikizira kuti Satana anakamsonkhezera Davide kuwerenga anthu a Mulungu. Davide nakawerenga anthu a Mulungu ndipo Yehova adakwiya naye nadzatsa mliri pakati pa ana a Israeli. Ndeti makumbutsana pyolera malemba kunena kuti ngati Satana adakamsonkhezera Davide wapanga chinthu chimene chidamkwiyitsa Mulungu wakumwamba m'masiku athu ano, chingamuletse Satana nchiyani kukasonkhezeraso anthu ena kupanga zinthu zina zachilendo. Chotero m'bale wanga, Malawi nzanga, ndena nonse amene mukuonera ndi kumvera uthenga wabwino, ndifuna ndikulimbikitseni. Zilipo zambiri zimene takambirani mu uthenga uwu chifukwa ndi chenjezo lotsiriza. Tifotokoza momveka bwino kuti kwenikweni 5G ndi chani, nanga kwenikweni COVID-19 ndi chani, zikuchokera pati ndipo cholinga chake ndi chani, ndi malemba zikulumikizana bwanji kuti ife anthu okhala masiku ano otsiriza tizindikire kumene ife tikupita. Komanso kumbukirani malemba amene tidawerenga mchigawo choyamba kuchokera pa 2 Peter chapter 1 kuyambira verse 19 mpaka na 21 pamene akutitsimikizira kuti tilinawo ife mawu achinenero okhazikika amene tichita bwino ife kuwasamala. Ndi anatitsimikiza kuti mawuwo ali ngati nyali yowunikira mu nthawi ya mdima. Ndetapeza kuti dziko lapansi limene tikukhalira masiku athu ano mdima wakula pa dziko lapansi. Tikufunika mawu achinenero kuti atiwunikire ife mu mdima wakuta dziko lapansi. Palibe munthu wa nzeru zake amene angamende mu mdima usiku natenga muni wake ndi kumawunika mmwamba iye akuyenda mu njira, akhoza kupunthwa kapena kugwa. Koma akatenga muni wako umawunika mu njira amene ukuyenda kuti uzoona kuyenera kuponda. Chomwechi mawu achinenero amene Mulungu wakumwamba adatipatsa ndofunika kumawunika pamene munthu ukuponda uzidziwa kumene ukupita. Ndeti akulandiraninso mchigawo china pamene tikupitiriza uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba, COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo. M'bale wanga watsate bwino maphunzirowa. Tiziyenda step imodzimodzi cholinga kuti zimveke bwino. Tathokoza ndikumamva mauthenga ochokera mbali zosiyanasiyana dziko la Malawi kuti anthu uthengawu maulandira ndi chidwi, mukumvera, mukuonera, ndipo tikupempheninso kuti uthengawu inuyo mudziutenganso ndikupititsa kwa anthu ena kuti anthu enanso adziwe kupanga chisankho chabwino m'masiku ano otsiriza. Ndemene tikulowa mchigawo china, m'bale wanga, mulongo wanga, mayi wanga, bambo wanga, ndikuyitaneni kupemphero. Tenditseke m'maso tipemphere. Yehova Mulungu wokonda amene muli kumwamba, Mulungu wamphamvu zonse olenga zinthu zonse kumwamba ndi dziko lapansi, zikomo kwambiri fa ndinu Atate wathu otikonda ife. Yesu Khristu ndiye mpulumutsi wathu, ndiye Khristu mkulu wa nsembe amene atipembedzera ife. Choncho tikuvomereza mphulupulu zathu, ine mulaliki pamodzi ndi amalawi anzanga,
kuti ndife anthu ochimwa. Tupempha mutikhululukire mphulupulu zathu monga mwa nsoni zanu zokoma. Mu nthawi iyi mutsegule maganizo athu, mutsegule maso athu, tithe kumva mawu anu ndi kupenya zodabwitsa za mchilamulo chanu. Mulole kuti ganizo lililonse lofunwa kadzikweze kuposa Khristu likagwetsedwe kumvera Khristu. Mu dzina la inu Yesu mpulumutsi wa moyo. Amen. COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo limene buku lopatulika nkufotokoza momveka bwino adafotokoza kuti 666. Tikuyenda mapazi kupita kutsogolo muthengawo. Zochitika pa dziko lapansi lero ndi zambiri zikuchitika. Mu dziko la Malawi anthu akuyang'anizana ndi chisankho cha dziko lapansi cha atsogoleri. Ndi nthawi imene dziko lapansi likugwedezeka. Mu nkhani yokhuza COVID-19, maiko ena amba kutsegula zipata zawo. Komano chomvetsa chisoni chimene chikuchitika, atsegula zipata anthu azipitanso kutchalichi, koma afika potsimikiza kunena kuti anthu asatenge mabaibulo, asatenge mabuku a nyimbo, m'matchalichi musalowe mapepala ena aliwonse. Chifukwa fotokoza mapepala amenewa akufalitsa ka virus kamene kamitsa matenda COVID-19, coronavirus. Koma m'bale wanga, Mulungu wakumwamba amene amakukonda iwe, amene amandikonda ine, ali nawo uthenga wabwino ofuna kuunikira mu zinthu izi. Kuti kodi chikuchitika nchiyani? Tikawerenga nkhani zambiri kuchika zosiyanasiyana, azikulu akulu oyang'anira mabungwe osiyanasiyana, atsogolera m'mayiko akufotokoza zambiri zokhuza COVID-19. Nawonso anthu azamauthenga osiyanasiyana akufotokoza zambiri zokhuza 5G. Koma mmene tayendera uthenga onsewu, m'bale wanga, mafuna uyamba akheka ganizo loyamba lowa m'buku lopatulika lokha, kuona kuti kodi malemba akuunikira zotani muzochitika za dziko lapansi, tisanayambe kusanthula zina ndi zina kuti kodi 5G ali pati, kodi coronavirus COVID-19 zili pati zinthu zimene zikuyambira pati, cholinga chake ndi chani. Nde uzatsata mauthengawo monga mmene alili. Ndikukumbutsa chinthu ichi. Pa 1 chapter 21 verse ndi zilibwereza fabali nkhani yofunikira kwambiri muthengawo. Pa 1 chapter 21 verse 1, Satana anaukira ana a Yehova. Anakamsonkhezera Davide kuti apange cholakwika pamaso pa Yehova. Atapanga chinthuchi kukawerenga anthu a Yehova, Mulungu wakumwamba sizidansangalatse. Ndadabweretsa mliri pakati pa ana a Israeli. Nde ganizo muphunziro lathuli muthenga wabwino ndionena kuti ngati Satana anansonkhezera Davide opanga chinthu chimene chidampangiza Yehova Mulungu wakumwamba kukwiya ndi mtundu wake wosankhika ana a Israeli, Satana adaukira Israeli. Lero dziko lapansi meti kukhala ali, Satananso akuukira kagulu kena ka anthu ochepa kamene wakafotokoza pa chivumbulutso chapter 14 verse 12 kuti pali chipiriro cha anthu oyera mtima amene asunga malamulo ndi kukhala chikhulupiriro cha Yesu. Anthu amene wa Satana akuwaukira ndi kukwiya nawo ndakubweretsa zambiri pa dziko lapansi. Komanso ngati zili chonchi, chingamvute nchani Satana kukamusonkhezera munthu wina kuti utapanga ka virus ndi ukapangadi ka virus iko? Chingamvute nchani Satana kukamusonkhezera munthu wina kumpatsa nzeru tapanga iwe 5G network ya mphamvu kwambiri? Chingamvute nchani Satana? Ngati ukumbukira m'bale wanga, chigawo chimene changodutsa chimene timamaliza, tinaonetsa ka video kochepa ka mnyamata wina wa ku Sydney ku Australia amene amatenga foni yake nkumayenda mu street ndi kumaona amene mphamvu za network ya 5G zilili mphamvu zake. Pa mtunda wa 100 meters imonenso mphamvu imaonetsa kuti ikuonetsa danger sign kamene kuonetsa kuti malo oopsa 100 meters. Ndoganizira kuti watenga foni yako ikanthumba nde mphamvu ya 5G kuzungulira mwa iweyo, chingachitika nchani muthupi la munthu? Tikhala tukambirana zambiri mmene uthenga ukupitilira. Komanso ukumbukire ganizo ili m'bale wanga kuti choonadi sichikhala choonadi chifukwa cha ganizo la munthu wina ayi, kapena chifukwa cha mmene munthuyo adaphunzirira, kapena chifukwa cha mmene munthuyo watchukira ayi. Choonadi chimakhala choonadi monga mmene chilili. Chifukwa chani zili choncho? Tawerenga nane lemba ili m'bale wanga, 2 Korinto chapter 13 verse 8. Ndi verse lalifupi koma likutsimikiza nkhani ya choonadi. 2 Korinto chapter 13 verse 8.
akunena kuti pakuti sitikhonza kanthu pokana choonadi, koma povomereza choonadi. Khalimva vesi limbale wanga mulungu wanga, akuti pakuti sitikhonza kanthu pokana choonadi. Choonadi monga mene chilili, iwe ngakhale uchikane sichisintha, chikhame chililimu. Ukachivomerezanso choonadi, wachivomereza ndi choonadi ndi mene chililimu. Ndi chifukwa chake Yesu Khristu mpulumutsi wathu wa dziko lonse lapansi adafotokoza mawu pa Yohane chapter 14 verse 6. Anazifotokoza iye mwini kuti ndiye njira, choonadi ndi moyo. Ndi Yesu ndi mmene alili Yesu monga choonadi. Mawu amene atipasa ife ndiyo choonadi ndi mmene alili, palibe kusinthika kuna kulikonse. Ndi ganizo eli uthenga onsewu uziyenda nalo mmutu mwako m'bale wanga, kuti choonadi sichikhala choonadi chifukwa cha mmene munthu akuganizira mwalingaliro lake, koma ndi choonadi basi mmene chilili. Ndi mmene uthenga umene ukupita, zimene m'bale wanga zikhale m'maganizo mwako. COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo 666. Kodi izi malemba akuti nchi? Daniel chapter 2 muli nkhani ya ku Babulo. Kumbukira tidaunapo za Babulo kumayambiriro kwa uthenga wabwinowu, kuti mu chapter 11 cha Genesis ndime mudayambira mzinda wa Babulo. Nimrodi mpalu wamphamvu, Satana adamusonkhezera nawo unjika anthu pamodzi, anawuza kuti tiye timange nsanja. Pamene ndifuna kufotokoza mponena kuti mmene kumwamba kudatsika nkuzasokoneza anthu chilankhulo, chisokonekero chidadza. Ndi Babulo amatanthauza chisokonekero. Ndi kudalinso dziko la Babulo mu Daniel chapter 2, kumene kudali mafumu osiyanasiyana, koma pakamba za mfumu ina Nebukadinezara. Mu nthawi imene Nebukadinezara amalamulira, nkuti Aisraeli adagwidwa ukapolo ali ku Babulo monga akapolo. Ndi mkati nkati mwana a Israeli monga akapolo mudali mnyamata wina dzina lake Daniel, amadalemba buku limeneli. Ndi mfumu Nebukadinezara pa Daniel chapter 2 verse 1, ine sindiwerenga mavesi onse monga amene alili, koma wewe m'bale wanga, mulungu wanga, mayi wanga, utenge Bible lako kumene ukhala pa mpando uzinditsata bwinobwino. Mu chapter 2 Daniel verse 1, chaka chachiwiri cha Nebukadinezara mfumu, Nebukadinezarayo analota maloto, ndi mzimu wake unavutika, ndi tulo take tidamwazikira. Pamenepo mfumu idauza munthu aitane alembi ndi openduza ndi aula ndi akasidi amululire mfumu maloto ake. Nalowa iwo nayimirira pamaso pa mfumu. Mfumu Nebukadinezara usiku akugona adalota loto, koma mamawa kukucha Mulungu adamuchotsera loto lakelo. Ndi akuti mzimu wake udavutika, kapena kuti adasautsika, anafunitsitsa atakumbukira loto lake, komanso atadziwa kumasulira kwake, koma chinthuchi chidamuchokera. Ndi monga mafumu akale, komanso monga momwe alili mafumu alero, ma president, kuti zinthu zikachitika zotsamwitsa malovu, zinthu zikachitika zoswetsa mutu kwa mtsogoleri, amaitana anthu ena anzeru, kani ma cabinet ministers, anthu amauphungu osiyanasiyana. President amakhala anthu auphungu wa zachipembedzo, auphungu wa za thanzi la munthu, zosiyanasiyana, ndi amaitana kufuna kukambirana kuti apange chiganizo cholondola. Ndi Nebukadinezara nayenso chimodzimodzi adafika poitana alembi, openduza, anthu oneka anzeru amu Babulo, ena mwawo achanayambisa horoscope, ma astrologers, adawaitana kuti abwere. Ndi atabwera anawuza kuti munthu une usiku ndali ndi loto, koma chinthuchi chandichokera. Ine ndikufuna munduze loto langalo komanso kumasulira kwake. Chapter 2 Daniel muli nkhani imene tifotokozera. Koma alembi openduza ndi ena onsewa
chidawasautsa chinthu adauza mfumu kuti amfumu, chinthu chimene mfumu ifunachi yafunsira pa anthu ake nchovuta. Palibe munthu amene akhoza kuyiuza mfumu chinthu chimenechi, koma Mulungu amene pokhala pake sakhala ndi ana anthu. Oneka anzero mu Babulowo adafika pozindikira kuti chimene chaonekera mfumu chinthu chosautsa chimene munthu wamba sangakhoze kuchifotokoza. Ndimafuna m'bale wanga ongolingalira kuti zokhuza COVID-19 ndi 5G, dziko lapansi likufotokoza zinthu zambiri zosiyanasiyana. Anthu akuyesesa kutumbatumbapo ndi apo kuti amvetsetse zinthuzi, koma dziko silikukhoza kumvetsetsa. Nkutheka kalipo kagulu kena kamkati kamuseko ya mkati kakudziwa zinsinsi zake kutsogolo kwa mauthengawo. M'bale wanga ndikuonesa kafilimu kena kamene anapanga mu 2013 kamene kaukhudzana ndi nkhani ya COVID-19. Koma lero dziko lapansi lafika ngati mene afikira mfumu aku Babulo kuti kusowa chochita anthu nzeruzi kuwasowa. Pamene akasidi, alembi ndi anthu openduza adasowa chochita mpaka nankoza mfumu kuti ife sitikhoza kupanga izi, amfumu adafika pokwiya ndananena kuti ngati simundiuza loto langa ndi kumasulira kwake ndikudulani nthuli inu ndapa nyumba pano. Nde uthenga udapita kuti anzeru onse amu Babulo aphedwe. Nkhani imeneyi sidamusiye Daniel ndi azinzake, adakhudzidwa nayo nkhani imeneyi. Pamenepo mene adalephera anzeru amu Babulo mpamene Daniel akuonekera tsopano. Tawerenga nane verse 11 chapter 2 Daniel. Pamene mawu a Mulungu akunena kuti pakuti chinthu achifuna mfumu nchapatali, ndipo palibe wina wokhoza kuchiulula pamaso pa mfumu, koma milungu imene kwawo sikuli pamodzi ndi anthu. Mawu awa adalankhula ndi anzeru aku Babulo kuyitsimikizira mfumu kuti ife sitingakhoze chinsinsi chimenechi kuchiulula. Nde mu verse 28 chapter 2 Daniel muli mawu awa: koma kuli Mulungu kumwamba wakuvumbulutsa zinsinsi. Iye ndiye wadziwisa mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitike masiku otsiriza. Mawu amenewa adalankhula ndi Daniel pamene anzeru mu Babulo akuwuza mfumu kuti chimene mfumu yafunsachi nchovuta. Nde Daniel akubwera patsogolo pake ndi kuzawuza mfumu kuti koma kuli Mulungu kumwamba wakuvumbulutsa zinsinsi. M'bale wanga, moyo pamene wafika apa mu dziko lapansi, zonse zoneka zosamvetsetseka pamaso pa ife anthu, kuli Mulungu kumwamba. Kaya wina wapanga mobisala zinthu zina, kuli Mulungu kumwamba wakuvumbulutsa zinsinsi. Ndimafuna ndikuyitanire m'bale wanga, Mulungu wanga, kuti umulandire Yesu Khristu akhale mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, chifukwa kuti udziwe zinsinsi za masiku otsiriza ano zofunika pange ubale wabwino ndi Yesu Khristu. Zochitika za masiku ano otsiriza Mulungu adamuonetsera kale Nebukadinezara kuti masiku otsiriza kuzachitika izi. Adamuchotsera pesa adali munthu wachikunja, Mulungu adatenga loto lomwe nkampasa Daniel kapolo wache. Ndipo Daniel akugona usiku, Mulungu adampasa loto la mfumu Nebukadinezara ndendende mosaphophonya. Uona pompano m'bale wanga maloto a mfumu Nebukadinezara, uona pakanemayi mongoelekezera monga adafotokozera mu Daniel chapter 2. Tikamowerenga Heberi chapter 1 verse 1 amatitsimikizira kuti kale Mulungu ankalankhula ndi makolo athu kupyolera mwa aneneri. Koma pakutha pake pa masiku ano, kapena kuti masiku ano otsiriza, Mulungu alankhula ndife kupyolera mwa mwana wake ndi Yesu Khristu. Mu chapter 2 verse 22 pamene mfumu Nebukadinezara akuonetsapo loto lake, ndikufuna makanthawi kochepa mphunziroli. Mulungu wakumwamba mawu ake langizo pita kwa atsogoleri a chipembedzo amene amakhala nayo nthawi yolangiza atsogoleri a dziko muzochitika. Pa verse 22 pali mawu awo: iye avumbulutsa zinthu zakuya ndi zinsinsi,
adziwa zokhala mu mdima ndi kuwunika kumakhala kwa iye. Mawu awa adafotokoza ndi Daniel. Pamene anzeru adalephera, Daniel nakauza azinzake kuti apemphere chifundo kwa Mulungu. Adapempheradi. Ndi mkati mwakupemphera kwa Mulungu wakumwamba, Daniel adafika potsimikizira kuti Mulungu wakumwamba yekha ndi amene amavumbulutsa zinsinsi, kuti Mulungu wakumwamba yekha ndiye amene amadziwa zokhala mu mdima. Iyeyo Mulungu wakumwamba, mwa iye muli kuwunika. Pamene anthu azingwa, m'bale wanga iwe amene amakhala ndi mpata okawandikana ndi anthu otsogolera dziko, khani ma president kandi zinduna ndi ana otero, uzifikapo watsimikizira anthu kuti zinthu zikavuta moyo uno alipo Yehova Mulungu wakumwamba amene amamvetsa mu zovuta za dziko lapansizo, kuti kuwunika konse kuli mwa iyeyo, kuti anthu athawire kwa iyeyo. Zikhala zomvetsa chisoni kuyang'ana dziko lapansi, kuti munthu amene dziko lagwedezeka ndi COVID-19, anthu akuthawa pamaso pa Mulungu, kutseka nyumba za Yehova kuti anthu azapemphere. Malo mothawira kwa Yehova anthu akuthawa. Ukamayenda m'mizinda ya dziko la Malawi, ukumapeza mabala atsekulira pena paliponse, koma nthawi zopemphera matchalichi atsekedwa. Pamenepo pali ngozi. Ndi m'bale wanga, tidzapatsa atsogolera dziko amene mukumvera uthenga uwu mkokoma ndithu kuthawira kwa Yehova koposa kuthawira kwa munthu. Mkokoma ndithu kundalira Yehova koposa kukhulupirira munthu. Verse 22, Daniel chapter 2, pali langizo limeneli. Ndi chinsinsi cha COVID-19 ndi 5G ndi mavuto onse amali pa dziko lapansi, kukutsogolo kubweranso ma bacteria infection ambiri oposa coronavirus akubwera. Ndi muzonsezi tizindikire kuti Yesu Khristu ali yemweyo dzulo, ali yemweyo lero, ali yemweyonso mu nthawi zosamaliza, ndi akhoza kuvumbulutsa zonsezi. Fano limene Nebukadinezara analota, Daniel atamuwuza kuti kuli Mulungu kumwamba kuvumbulutsa zinsinsi, adafika kwa mfumu. Kuyambira mu verse 29 kuyamba kuwuza mfumu za loto lawo. Ndi adawuza kuti inu amfumu muli chigonere pakama pano, mudaona chifano chachitali chowala bwino cha golide. Mutu wake udali mutu wa golide, chifuwa chake ndi mikono zidali za siliva, mimba yake, chiuno chake zidali za mkuwa, koma miyendo idali ya chitsulo, kumapazi kudali chitsulo ndi dongo. Ndadauza mfumu kuti mfumu mukadali chipenyere, mudaona mwala wosemedwa kopanda manja, nuudza ndi kuphwanya kumapazi pa chifanochi. Fano nilipereka nisanduka ngugu, koma mwala udakula kudzaza dziko lonse lapansi. Nebukadinezara amamvetsa Daniel kumuwuza loto lake. Daniel adafotokoza kuti kuli Mulungu kumwamba kuvumbulutsa zinsinsi. Sizidali nzeru za Daniel, sunochenjera kwa Daniel ayi, koma Mulungu wakumwamba wakuvumbulutsa zinsinsi. Ndi Daniel adafotokozera mfumu momveka bwino za fano lawo. Koma fano lili apo, nkhani nagona kumasulira kwake tsopano. Ndi Daniel sadalekeze pomwepo, adafotokoza kuti kumasulira kwake tsono mfumu tikudziwitsani. Inu mfumu Nebukadinezara ndinu mutuwo wa golide. Mulungu adakupatsani pokhala pana anthu. Ndi Nebukadinezara ine ndimakhulupirira kuti akumva zimene zadafika ponyadire fa golide ndo mtengo wapatali. Ndi tikamayang'ananso mbiri za dziko lapansi, fa tikamalingatu malemba paja ukumbukirenso kuti lemba kumaso lemba linzake. Ndi Yesaya 28 verse 10 akunena kuti kuli langizo ndi langizo, langizo ndi langizo, lamulo ndi lamulo, lamulo ndi lamulo, kuno pang'ono uko pang'ono. Ndi mugwirize nsamawu onsewa timatenganso mbiri za dziko lapansi nkuona kuti maiko amene ali m'buku lopatulikawo masiku athu ano mbiri zake zidayenda bwanji. Ndokamang'ana mbiri ya dziko la Babulo, golide amagwiritsidwa ntchito. Ngakhale muzipata zawo molowa golide amagwiritsidwa ntchito. Ndi chidali chifanizo chawo. Tionanso mu chapter 7 Daniel kuti amayimilira chani Babulo. Ndi mfumu adasekelera. Ndi Daniel adafotokozabe kumasula nanena kuti
kuchoka ufumu wanu kudzabwera ufumu wina ochepa ndi mphamvu ndi wanu, umene uli wa Helene kapena kuti umene uli wa Medi ndi Aperezi, wochepa mphamvu ndi wanu. Ufumu wa Babulo kuti udzitha, ukatenga Daniel chapter 5 ukapeza muli mfumu Belisezara, pamene Nebukadineza ananyoza Mulungu nakakhala kutchire zaka 7 adachita misala, pampando padabwera mwana wake Belisezara. Iye mwakudzitukumula mtima kwake, ngakhale adziwa izi zonse, adatenga zopatuka za mkachisi napangira phwando namwera mukachaso wake ndi ankhondo ake. Usiku umene wowo nkume kudabwera Amedi ndi Aperezi. Ukawerenga mbiri ya dziko lapansi ndi kufotokoza zindendende udzazipeza zilimo. Kuti Amedi ndi Aperezi adakagonjetsa mzinda wa Babulo, adachita kutseka mtsinje wa Euphrates nakalowa pansi pake, madzi ochita kuapwetsa kutseka madzi. Mujadapangira balaji paliwonde zanga kumalawi kudziwa kuti anthu amatseka madzi namamangapo ulalo pamene paja. Ndawaso adatseka madzi nalowa mu Babulo. Usiku omwewo Belisezara adaphedwa. Ufumu wa Amedi ndi Aperezi mmene akufotokoza Daniel maloto a mfumu Nebukadineza akufotokoza kuti ukadzachokanso ufumu kudzabwera ufumu wina ochepa ndi Amedi ndi Aperezi, ufumu wa Greece. Umodali pansi pa mkulu wina nyamata wina dzina lake Alexander, amamutchula Alexander wamkulu kapena kuti Alexander the Great amamutchula choncho. Nyamatayi adagonjetsa dziko lapansi kwa nthawi yochepa, adali mwana wa zaka 23, 25, koma adagonjetsa dziko lapansi. Ofotokoza mbiri dziko samafotokoza kuti munthu amene Alexander amayenda m'mayiko namagonjetsa dziko ndi dziko adakafika mu chipata cha Yerusalemu, akuti aphunzi amu Yerusalemu kapena kuti ansembe amu Yerusalemu amene amatchedwa kuti marabi, anthu azachilamulo, adathamanga ndi mabuku adakamuonesa Alexander Ulosi wa Daniel chapter 2, adamuza kuti Mulungu adakonza kale kuti udzagonjetsa dziko lapansi iweyo. Ndi mukawerenga mbiri yake Alexander amene amagonjetsa mayiko, Yerusalemu sadamugunde, chifukwa adapanga nawo ubale anthuwo ndi adangopitirira mu Yerusalemu namakagonjetsa mayiko ena. Koma chomvetsa chisoni, munthu wamphamvu ngati amene adafa ifa cha mowa. Atamwamowa adadwala malungo, imfa idali yomweyo. Mmene amamwali anthu adamufunsa kuti kodi iweyo ufumu wako ukafa adzatenge ndani? Iye adamuyankha kunena kuti amene adzakhale wamphamvu mwa makomanda angawo amene ndi amene adzatenge. Ndipo mbiri ya dziko lapansi idayendadi monga mmene akufotokoza Daniel mu chapter 2, kunena kuti utachoka ufumu wamkulu amene wa Greece kapena wa Ahelene kudzabwera ufumu olimba ngati chitsulo, chifukwa mmene amwana Nebukadineza m'maloto mwakemo adaona golide, siliva, mkuwa kenako chitsulo miyendoyo. Ndipo ndi zoonadi, kuchoka kwa ufumu wa Alexander the Great kudabwera ufumu olimba ngati chitsulo, ufumu wa Rome. Mwa makomanda ake folo amene analipo, komanda mmodzi wamphamvu adapezekadi Ptolemy, nkume kudambira ufumu wa Rome, chifukwa adakula mphamvu posa anzake onse namagonjetsa pena paliponse. Adagonjetsadi kumene kunambira ufumu wa Rome. M'bale wanga, ukatenga buku aku sekondari udzapeza buku la Julius Caesar, nkhani imene ukawerenga ukayipezamo ukampeza Ptolemy alimo. Ndendende musaphonya ndi malemba amene alili. Mulungu wakumwamba samafuna kubisa kanthu kwa ife. Mulungu sadzachita kanthu pa dziko lapansi asanakaulule kwa aneneri achi aneneri, sizingatheke. Chomwechi nkhani ya COVID-19, nkhani ya 5G palibe chobisika. Chimene chikufunika ndikuwerenga malemba, kuyang'ana dziko mmene likuyendera, ndikumangonera kuti ichi chikulumikiza ndi malemba apa, ichi chikutere. Osayenda mu mdima. Mulungu afuna tisakhala anthu amu mdima, chifukwa masikuwa apitapo mpaka Yesu Khristu akubwera. Ufumu wa Rome udayambadi monga chitsulo. Ndi akufotokoza Daniel kwauza mfumu adauza kuti umwe muja mudaonera kuti kumapazi kudali chitsulo ndi dongo, chomwechi ufumuwo kumapeto achinayiwo udzakhala osagwirizana, adzadziphatikiza ndi ana a anthu. Lero tikamang'ana dziko lapansi palibe ufumu umene munthu ang'ana kuti ufumu ndogwirizana. Maufumu onse ngosagwirizana fachani, chitsulo ndi dongo sizingagwirizana. Tikumva anthu abanga ngakhale kwathu kuno anthu abanga amagwirizana osiyana-siyana, koma dziwani kuti chitsulo ndi dongo sizingagwirizana. Fakagwirizana lero pakati usazaka 5 ayamba napo. Timaziona ufumu wa kumapeto chitsulo dongo sizingagwirizana.
anthu apangapo United Nations kubweretsa mgwirizano sizikutheka. European Union kubweretsa mgwirizano sizikutheka ndipo sizingatheke chifukwa Mulungu wakumwamba adafotokoza. Inu mukudziwa bwino lomwe ena atuluka mu European Union apanga kagulu kuti Brexit memuna china Britain apanga zawo agalukira ndi azinzawo chifukwa chani chitsondongo sizingagwirizana. Lero timafumu m'midzi mutangoti mbwe auje ambewe ndikaka ufumu kawo abanda mabanja lomwero aletse ndikamtundu kake zosagwirizana zokha. Ndizikamachitika zina zimbale wanga dziwa Mulungu wakumwamba. Mu verse 28 kuli Mulungu kumwamba amene amavumbutsa zinsinsi, amene wakuza mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitika masiku otsiriza. Ndi masiku otsirizawo ndi ano. Ndi mu Daniel chapter 2 za masiku athu ano Mulungu adativumbulutsira kale. Ndosamadabwa ndi COVID-19, osamadabwa ndi 5G tikuyenera kumvetsa kuti malemba akutinji. Ndi Daniel adauza mfumu kumasulira kwa loto lawo monga amene zilivyo. Uthenga wabwino m'bale wanga wafumu wakumwamba, uthenga wosangalatsa. Zichita bwino ukamapemphera pamene uthengawo ukupitirira. Uzimuze Yesu Khristu, ndilankhuleni pamene ndikumvetsera ndikuona uthengawo, ndipo Mulungu adzakulankhula mazinsinsi zake. Mu verse 31 chapter 2 muli mawu awa: inu mfumu mudapenya ndi kuona fano lalikulu. Fanoli linali lalikulu ndi kunyezimira kwake kunaposa. Linali kuima popenyana ndi inu, ndi maonekedwe ache anali opsa. Verse 31 ugwire mu mawu awo. Fano linalo nyezimira linali lalikulu, linali solopsa. Ndifuna ngoganizira kuopsa kwa ufumu wa Babuloni omwe kunaliri. Sunalo amasewera ufumu wa Babuloni amene ndapereza anthu amphamvu zawo mafumu ophatikizana, Mameds ndi Mapersians kuphatikizana. Sunalo ufumu amasewera. Alexander wamphamvuyo amanamba zamaphunziro ndi zina zotero zimakalenda anapanga ndi ma Greeks oyambirira kupanga. Kena kuma Romans nkuzakopera nkumapanga zina nkumayika mu milungu yawo. Ufumu wa Rome sunalo amasewera nkhala asilikali yake amavala zikopa zazitsulo sazamasewera, nthungo zawo sazamasewera. Uyang'ane mabuku ambiri adzonso zipeza zimenezi. Ndi chifukwa chake fanoli Mulungu anamuonesa Nebukadinezara khala loopsa kwambiri. Famuonesa maufumu folo amene adzakhalepo kufikira nthawi kumapeto. Iwe tangoganizira usiku utalota pakama pako, kagona pa mphasa pako kunyumba, ndi ungolota chifano chachitali limene chifotokozera amene kuchionera pakanema amungoona chimene chichi. Sindikudziwa ngati podzuka mawa ungadzuke ndi maganizo abwinobwino. Ndi Mulungu wakumwamba adationetsera zimene. Ndi mu verse 40 mpaka na 43 chapter 2 muli mawu awo: ndi ufumu wachinayi ugwire pamene pa m'bale wanga. Ndi ufumu wachinayi udzakhala wolimba ngati chitsulo, popeza chitsulo chiphwanya ndi kufoketsa zonse. Ndipo monga chitsulo chiswa zonsezi, udzaphwanya ndi kuswa. Ndipo umo mudaonera mapazi ndi zala zake, mwina dongo la owumba, mwina chitsulo. Ufumuwo udzakhala ogawanika, koma momwemo mudzakhala mphamvu ya chitsulo, mwina wolimba, mwina wosalimba. Iwo adzadzisokoneza ndi ana a anthu wamba, koma sadzaphatikizana monga umo chitsulo sichimasanganizikana ndi dongo. Haleluya. Yesu amene amabadwa sanabadwe mu ufumu wa Chiroma, anabadwa ufumu wa Chiroma. Ndipo kuli Augustus monga empara amene adapereka lamulo anthu akalembetse sokalembera. Mfuna unagwirizana kwambiri dziko lapansi ndi Baibulo. Yesu Khristu amene amafa pa mtanda, asilikali amene amamukhoma misomali ana asilikali a Chiroma. Uja adatenga nthungo namubaya Yesu munthiti, adali msilikali wa Chiroma. Mene amagawana chovala chake adali asilikali a Chiroma. Iwe kumbukira bwino lomwe kuti naku bwalo la Herode pamene mbiri idamveka kuti Yesu auka, adatenga ndalama napatsa asilikali kuti muthamange muyendeyende mu dzikoli munene kuti amuba ophunzira ake. Bodza limene likadalipo mpaka na lero mu zinthu zambiri mawu a Mulungu. Bodza limene likadalipo bodza limene adali asilikali a Chiroma. Mene Yesu amauka kumanda amadagwada asilikali a Chiroma ophunzira ka Yesu. Yesu anakwera kupita kumwamba, ophunzira ake adatsala. Ophunzira ake Yesu mene adaphedwa wonse adaphedwa fa chofumu wa Chiroma. Yakobo adadulidwa mutu ndi Herode. Paulo ndi Sila adayikidwa mu ndende za Chiroma.
ena amayimba nyimbo Paulo ndi Sila anape anali mu ndende ya Chirombo. Ndi ukatenga ufumu umenewo kudzafika masiku athu ano ukadalipobe mphamvu yake sidathe. Ndifaka kuti kumapeto kwake udzasakaniza ndi mtundu wa anthu kapena kuti udzakhala wosalimba. Izi ndingofotokoza kuti uone kuti ndi zoonadi zimene Mulungu wakumwamba adafotokoza kwa mfumu Nebukadinezara mu Daniel chapter 2 kuti adamuuziratu zochitika za masiku otsiriza. Upeza ndandanda ufumu wachinayi ukadalipo mpaka na lero sunachoke. Lero nthawi zambiri ku Malawi timanena kuti tindufulozira muli atokha. Ndi bodza limene lija. Bodza lenileni. Palibe chimene timapanga patokha. Tikafuna ndalama timapempha mathandizo. Zisankho zimene timapempha mathandizo. Njala ikativuta mathandizo. Dziko la Malawi ndi m'manja mwa Britain mpaka na pano. Mukangana dziko la ku Mozambique limanja mwa apwitikizi mpaka na pano. Chipwitikizi amankhwako basi muza makompyuta like chipwitikizi zonsezo zikadalipo mpaka na pano. Ndeti fotokozo zimene maiko amene ndikuwatchulawo agwirizana bwanji ndi ufumu wachinayi. M'bale wanga tikukamba za phunziro labwino. COVID-19, 5G, lemba la chirombo, Nebukadinezara olamulira dziko la Babulo. Mone kuti Babulo amatanthauza chisokonekero. Chifukwa chani zili choncho? Tidapeza kale Genesis chapter 11 nkomwe kuyambira mzinda wa Babulo anthu akumanga nsanja pansi pa ulamuliro wa Nimrod mpalu wamphamvu amene sanasonkhezera kuti apange chiganizo chimodzi. Ifa poyamba chilankhulo chinali chimodzi. Ndadagwirizana anthu kumamanga nsanja ndi kumwamba kudaona kuti chimene apanga anthu achikwaniritsa kumwamba kudatsika ndi kudzasokoneza zilankhulo. Nkomwe kudayambira zilankhulo kumeneko. Ena akamalankhula wiwi dzipale français zinayambira kumenekoko siku inanso ayi. Ena akamati awicha kuno njomba zidambira kumeneko zinthu zake. Wina akamati murendere waphama murendere zidambira kumeneko zinthu zake. Pa Mozambique akamati kaka andaka vaira zidambira kumeneko. Chisokonekero. Zilankhulo pwirikiti zidabwera zosiyana-siyana. Ndinu mfumu Nebukadinezara mumzinda wa Babulo mwamatama ake makudzitukumula. Ukamangana mbiri ya dziko lapansi ndamana ayamba kupanga ulimi wokhanga wa mmwamba mati ma hanging gardens. Ino saunda daphunza iwenso udaphunzira mina mabuku alipo ku library kang'ani. Ndamada pamanga ma hanging gardens ndezi ndo Babulo udali wokongola sudala masewerayi. Chifukwa cha zimenezi zidampatsa kuti Mulungu mtima Nebukadinezara. Adafika polankhula mawu Nebukadinezara mu chapter 4 verse 8 Daniel. Adayankhula kuti mfumu inanena niti suyu Babulo wamkulu ndinammanga akhalepo khala pa chifumu ndi mphamvu yanga yayikulu uoneke ulemerero wa chifumu changa. Nebukadinezara anafika pozitama ndi ndamanga Babulo ine ndammanga Babulo wamkuluyo ndammanga. Kufika podzimva m'bale wanga ukadzafika podzimva moyo uno dziwa kuti chonongeko chako chawandikira. Kaya ukukhala moyo wotani, kaya Mulungu akudalitsa ndi chuma motani, kaya ndi maphunziro motani, kaya ndi wokongola motani, kaya uli poti ndota ukadzakufika podzitukumula kudzikweza ena usikuona ngati alibe ntchito. Zindikira kuti kugwa kwayandikira. Amene adziona kuti ali chilili ayang'ane kuti angapo. Na nthawi yathu ife ya kumapeto pakuti osalalika chivumbulutso ndi Danieli. Na nthawi yathu ife ya kumapeto pakuti osalalika chivumbulutso ndi Danieli. Ndife ndani ife asilikali anatile Mbuye kuti tutigwire ntchito yake mpaka kumapeto. Ndinu ndani asilikali na kulembani Mbuye kuti tumugwire ntchito yake mpaka kumapeto. Ndife ndani asilikali anatile Mbuye